Laiza TV nsen shapoi lamang kaw na hkap jau la ga ai. 2025 ning April 29 ra ata, praw dan 3 ya shani lu la ja ai buga shiga ni hpe ngai Maram Hpraw Mai kaw na tang madun sa wa na nngai. Indawgyi ginra kata SNA Pyithu Sit hte Myen Hpyen Gumshem Dap Pawng Hpawng Hpyen Hpung ni hpyen kasu hkawm ai majaw, mung shawa nkau hkrit tsang nna hpyen koi yen hkawm nga ra ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Indawgyi ginra kata April shata 27 ya shani, Myen Hpyen Gumshem Dap ni hpyen teng mawdaw manga ram masha n-gun 100 grup yin hpyen n-gun bai htu wa ai majaw, ginra na mung shawa ni majan bai byin wa na hpe myit tsang nna, tinang shimlum dum ai nam maling ni hkan hpyen koi yen hkawm nga ra ai lam matut sagawn chye lu ai re. Ndai hpyen yen mung shawa ni gaw Indawgyi ginra, Mainawng, Nanmun mare hte Makau Mayan mare hkan na mung shawa ni hpyen koi yen hkawm nga ra ai rai nna, dai mung shawa ni a matu n-gu malu masha hte tsi mawan ni hkyak hkyak ra kadawn nga ai lam, hpyen yen lit nga ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Putau-u ginra de marang laja lana htu sau nga ai majaw, Hkaunglam Hpu mare na mung shawa ni madung lai hkawm sa ai lam maw kaba gyi hten mat ai rai nna, hkrun lam yak hkak nga ai lam, ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ya ten marang htu sau ai majaw, lam gyi hten mat ai rai nna, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa, kun rai htaw shalai ai lam ni hta mung, mayak hkrum sha nga ai sha n-ga, i sun hkauna sa na matu mung yak hkak nga ai majaw, mung shawa ni myit ginchyum chyat dut dang nga ai lam, ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai re. Putau-u ginra gaw hkrun lam tsan yak ai shara re majaw, shaning shagu, yinam ta du yang, marang htu sau nna, mung shawa ni hkawm sa hkawm wa, malu masha, kun rai, tsi mawan ni htaw shalai la na lam hta, grai yak hkak ginchyum chyat hkrum ai lam ni byin law ai re nga, mung shawa ni matut tsun ai kawn chye lu ai re. Tangdu Tang Pyithu Sit hpyen hpung ni Putau-u Nawngmung ginra mare kahtawng hkan na, sakram ramma ni hpe rim hpyen lahkawn ai lam, laja lana galaw nga ai lam, ginra masha ni tsun ai kawn chye lu ai re. Nawngmung ginra nga Myen asuya magam gun ni hte jawng ma ni hpe shanhte Tangdu Tang Pyithu Sit hpyen hpung kawn hpaw sharin nga ai hpyen wunkat, nlung nmai ngu ga baw hte lam amyu myu hku jahkrit shagyeng rai nna, wunkat lung shangun ai lam hpe galaw nga ai re. Ya aten hpyen wunkat lung sharin nga ai rangrut ma ni kaw, 18 ning rai nhpring ai ma ni lawm ai re hte, Tangdu Tang Pyithu Sit n galaw yang shanglawt ni woi la na re ngu jahkrit shagyeng rai nna, hpyen lahkawn woi la ai lam galaw nga ai re nga, ginra masha langai tsun ai kawn chye lu ai re. Tangdu Tang Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn mare kata nga sakram ramma ni hte n-gun naw rawng ai lawa ngan ni hpe hpyen lahkawn woi la ai lam laja lana galaw nga ai re. La kasha rai yang, jawng naw lung ai ma ni hpe tim lahkawn la ai majaw, mare kata n gwi nga nna, mare masha law malawng gaw hprawng yen hkawm nga ai lam, shi saw amun shiga jaw da ai re. Danai Ninghtawng Awnglawt mare kaw April 28 ya shani, seng ang ai up hkang salang ni hte hkamja dap ni kawn, aten lai lusha expiry date hkan sawk jep hkawm nna, rim ahkyak la ai lam up hkang salang ni shana wa ai kawn chye lu ai re. Ndai magam bungli hpe Ninghtawng up hkang rung magam gun ni, mare buga hkamja dap magam gun ni, palik dap ni marai 10 jan shang lawm ai hte, mare kata na gat seng ni hkan shang jep nhtawm, aten lai lusha ni hpe rim zing kau ai lam ni galaw sai re hpe chye lu ai. Aten lai lusha expiry date byin ai lusha ni gaw masha hkumhkrang hkamja lam hpe ahtu hkra shangun ai sha n-ga, hkamja lam hte mung n bung pre ai lusha ni re majaw, ya na zawn rim zing kau ai re lam lit nga ai ni tsun ai. atsen lai lusha mu jep ai gat seng madu ni hpe gumhpraw dam kayat shawa nhtawm, rim zing la lu ai atsen lai lusha ni hpe mung wan nat jahten kau ai lam ni galaw sai re lam shi Sawk Lang Yaw Ayung shiga jaw da ai re. Shiga ni hpe tang madun sa ngut sai. Laiza TV hpe yu n-gun jaw nga ai tsawra ai nu wa mungchying sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ga.